Theih na bel tua Mangla na phuah sa ngaungau mah na hi ve. Phuak leuleu maw Mangla zong. Tua ciang a hiah Sia Pau Thawn leuleu. People love the Lord ci hi maw. Thei lai ta. Den ciang sa sak le hoi ci hi. Ken request pah pah. Tua le a ta khat om lai. U Kham in tua bazar te khat lei ai cia. Mau Manila pan kin zui ai tam thei lo. U Sum tawh ka. Hoi sa lo mah, mah dan le mah, mah dan ni. Lo te little kick te. CRB he, Honda CRB. Mah, a phaisa limlim bel kam sia gen ngei lo cin mah. Tua cia, U Kham in hong gen ngiat ai kei tungah. Khai pi tawh Pau Thawn tong tawh ina. Pau Kham, na mawtaw hoih mah liam sia. Datsi zong kisam kiang hong ci sia. Pau kisiam lo sak maw. Pau ka tua dan hiah niang ai mu suak kei, lu suk kei. Tua hiah Sia Sum, an kan lung khang lo kei maw. Lo kei ya. Gen lung, gen lung na cek. Bang hiu leuleu ah, APTS ah, U Kham min na. Ken ding dak su nam sak cia. Khang lo kitam pian, ci ni a min bel gen dah mai ni na. Korea nungak pian ni thum siam khat om, ei lamte khat tawh hong kithei pian hi. Ciang a, lawm ngai ko lung ngiat lo, ti ka sa ti kan khawm pi mai. Ka man nong, ka sam ka cin tawh, ei min tawh om kei ciang a hiah, ciang a kei cin tawh pawl. Pan tampi tak om ina. Koi tun kei tak a, na siau mawk ina. Lawm ngai kon pen hiah, si kan a khawm mahmah ina. Koi no, nang tua tawh a kingai maw cia ban a sin. A khat pen gen siam ka sak. Ei maw, a kingai hi kei mana, a kisei ban sa hi. Siam pi pan a zik nu na di om lo. Kisei ban sa hi maw kei cia. Tua kam lo lo. Kawlgam mite bel amah, I am from Myanmar, I have no sponsor ven maw. Philippine lamte leuleu amau gamdangte pen pi mu ina, pasal le deih pian ahi ve. Single te kimei se lo ciang a, I am still single, still available, ci se. Tua tawh kimei se lo, gamdangte lak ah maw. Tua khat hi leuleu amau pen. Still available.